Diretór Diresaun Operasaun Manutensaun hateten, BEI Timor-Leste seidauk halo instalasaun ba komunidade balun iha Manleuana, tanba daudaun ne'e alargamentu estrada sei la'o. Ligadu ho komunidade balun iha área Manleuana ne'ebé preokupa kona-ba problema bee moos, mak Diretór Diresaun Operasaun Manutensaun BTL hateten, bainhira alargamentu estrada iha Manleuana finaliza ona, mak BTL sei instala bee ba abitante sira ne'ebé mak seidauk asesa bee moos. Tanba ita-nia sasán sira ne'ebé ita orden ka ita lori husi mai ne'e, ita la iha sasán sira ne'ebé ita prodús iha Timor laran. Entaun sasán sira ne'e tenke mai husi Indonézia, tenke mai husi rai-liur ne'ebé bele fornese materiál ne'e mai ita. Entaun ita presiza tenke hein para atu sasán sira to'o mai iha ita mak ohin ita bele halo melloramentu. Tanba saida, ida-ne'e mós tanba ita-nia alargamentu estrada ne'e, ita bele dehan katak ita konsume ita-nia materiál barak iha área ne'ebá. Entaun ita tenke fornese uluk ka ita tenke halo mellora uluk ida ne'ebé maka integradu hamutuk ho ita-nia ministériu. Tanba ida-ne'e tenke lalais, tanba estrada la'o, drenajen la'o, entaun bee mós tenke la'o, eletrisidade tenke la'o. Tanba ne'e mak ita iha ne'ebá, ita tenke aselera iha servisu balun, i área sira ne'ebé mak seidauk iha melloramentu, ka seidauk iha alargamentu estrada, kada vez neineik, kada vez neineik. Entaun, ida-ne'e mak hanesan kada vez ita-nia maluk balu, ita-nia komunidade, kliente balu la asesu bee ho di'ak, tanba ho situasaun sira-ne'e hotu. Diretór ne'e mós esplika katak, kona-ba instalasaun bee moos iha kapitál Dili, komunidade sira presiza prenxe rekizitus balun husi BTL, nune'e tékniku sira bele halo instalasaun. Kanalizasaun bee moos BTL nian ne'e, ita iha kritéria ne'ebé maka hanesan tuirmai. Ida, primeiru ita tenke lori ita-nia eleitorál husi feen ho la'en nian, mai rejistu iha ita-nia balkaun Kaikoli, atu nune'e para bele hatama ba sistema, i depois mak foin ita-nia ekipa tékniku sira bá halo survey, kuandu hanesan la'ós kona melloramentu, entaun tenke ekipa tékniku bá halo survey, i depois mak foin kuandu survey loos ona katak iha rekursu ne'e di'ak, sistema tama ona iha laran, i depois mak haree kona-ba kuantidade bee ka presaun bee di'ak, entaun i depois mak foin bele rekomenda para kliente ne'e mai selu 55 dólares, para bele bá selu, bá halo ligasaun ba iha sira-nia uma. Tuir dadus husi BTL katak, daudaun ne'e komunidade rejista iha BTL ne'ebé tama ona sistema hamutuk 12.420, no ida ne'ebé seidauk tama sistema hamutuk 6.550. Octaviana Isidoro, GMN.